Қарғанды облысы Шет ауданындағы табиғи өрттің аумағы 900 гектарға жуықтады. Қызыл жалмен күреске 168 адам мен 34 техника жұмылдырылды. Министрлік таратқан мәлімет бойынша қазір жағдай тұрақтанып, жұмыстар бір ошақта жүргізіліп жатыр. Ашық жану ошағы жоқ. Аэровизуалды зерттеу дерегіне сай өрттің ауданы 870 гектарды құрайды. Оның ішінде Ақтоғай орманы және жануарлар дүниесін қорғау жөніндегі шаруашылығының 116 000 гектардан астам жері өртенген.